Discover the beauty of the Turkish language. Learn with passion. Grow with knowledge. Turkish Language Academy. Learn Turkish with us. Hello everyone, welcome to Turkish Language Academy. Here we learn Turkish step by step, simple words, useful grammar, and real-life expressions. Let's begin today's lesson. Here is a complete lesson on the many meanings and uses of the Turkish word rüzgar for you. Rüzgar. Basic meaning, literal meaning. Rüzgar means wind, the movement of air in nature. Examples: Bugün rüzgar çok güçlü. Bugün rüzgar çok güçlü. The wind is very strong today. Rüzgar kuzeyden esiyor. Rüzgar kuzeyden esiyor. The wind is blowing from the north. Direction and weather expressions. Rüzgar is commonly used in weather-related phrases. Rüzgar esmek. Rüzgar esmek. To blow. Rüzgar çıkmak. Rüzgar çıkmak. Wind starts. Rüzgar kesilmek. Rüzgar kesilmek. Wind stops. Examples: Akşam rüzgar çıktı. Akşam rüzgar çıktı. The wind picked up in the evening. Gece rüzgar kesildi. Gece rüzgar kesildi. The wind stopped at night. Figurative meaning, trend, popularity. Rüzgar means trend, wave, popularity. Used to describe something that is suddenly popular or fashionable. Examples: Bu yıl minimalizm rüzgarı esiyor. Bu yıl minimalizm rüzgarı esiyor. Minimalism is trending this year. Dizinin rüzgarı hala devam ediyor. Dizinin rüzgarı hala devam ediyor. The show's popularity is still going on. Very common in media, fashion, and social commentary. Emotional and psychological meaning. Rüzgar means change, mood, atmosphere. In this sense, rüzgar is used to describe emotional or social shifts. Examples: Ülkede değişim rüzgarları esiyor. Ülkede değişim rüzgarları esiyor. Winds of change are blowing in the country. Toplantıda gergin bir rüzgar vardı. Toplantıda gergin bir rüzgar vardı. There was a tense atmosphere in the meeting. Idiomatic and fixed expressions. Rüzgar gibi. Rüzgar gibi. Very fast, suddenly. Rüzgar gibi geçti. Rüzgar gibi geçti. It passed very quickly. Rüzgarı arkasına almak. Rüzgarı arkasına almak. Meaning to gain momentum or support. Genç sporcu rüzgarı arkasına aldı. Genç sporcu rüzgarı arkasına aldı. The young athlete gained strong momentum. Rüzgara karşı durmak. Rüzgara karşı durmak. To resist or oppose the majority. Herkes susarken o rüzgara karşı durdu. Herkes susarken o rüzgara karşı durdu. While everyone stayed silent, he stood against the wind. Rüzgar ekmek, fırtına biçmek. Rüzgar ekmek, fırtına biçmek. You reap what you sow. Negative sense. Rüzgar ekti, fırtına biçti. Rüzgar ekti, fırtına biçti. He sowed the wind and reaped the storm. Literary and poetic usage.
In literature and poetry, rüzgar symbolizes freedom, fate, time passing, memories, longing. Example, poetic style. Rüzgar geçmişi fısıldıyordu. Rüzgar geçmişi fısıldıyordu. The wind was whispering the past. Very common in Turkish poems, songs, and novels. Cultural insight. Turkish often personifies rüzgar. It whispers. It carries memories. It brings change. This makes rüzgar emotionally rich and expressive in Turkish. Common collocations. Rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisi. Wind energy. Rüzgar gülü. Rüzgar gülü. Windmill or wind turbine. Rüzgar sesi. Rüzgar sesi. Sound of wind. Rüzgar yönü. Rüzgar yönü. Wind direction. Beginner-friendly summary. A1, A2. Usage, meaning. Rüzgar means wind. Rüzgar esiyor means the wind is blowing. Rüzgarı arkasına almak means to gain support. Değişim rüzgarı means wind of change. That's all for today's lesson at Turkish Language Academy. If you enjoyed learning Turkish with me, don't forget to like this video, subscribe to the channel, and turn on notifications so you never miss a lesson. See you in the next video. Hoşça kalın.